Troisième vidéo, les amis, la dernière. Regardez cette belle rivière. Cette belle rivière qui coule. Au milieu coule la rivière. Toujours avec Ulki. Toujours avec Ulki. Regardez le cadre, comme c'est beau. C'est magnifique. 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 Et là, la rivière qui coule, tout doucement, tout paisiblement. Voilà. Bisous les amis. Bisous. Bon samedi.